Online ntsa kaw shiga hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga. Ndai lang na san ga mahtai lu na daw hta, shawng nnan, Waimaw jau ginwang, Maina mare shanu nga ai Yawhan Shawle Marip Lanu a ga san ni hpe htai ya na, shi hku nna ga san mali san da ai hku re. Langai gaw, Luka kabu gara shiga daw kaba 11 hta, Madu Yesu Bethani de e Yerusalem kaw nna, nawku htingnu kaw nna wa ai shaloi, grai kraw si ai. Kraw si ai majaw, makau e maihpang hpun langai tu nga ai, maihpang si di sha na matu sa yu ai, si n si taw ai majaw, Madu Yesu dai maihpang hpun hpe daru kau ai, dagam kau ai. Rawng ga, shi san ai ga san gaw, dai aten gaw maihpang si si na aten mung n re ai. Dai majaw, si ten n re ai majaw, si n si ai hpun hpe wa Madu Yesu hpa majaw dagam ai kun, ngu nna san da ai. Ndai chyum mungga daw, ndai gaw Israela amyu sha ni a matu rai nga ai. Madu Yesu gaw Israela amyu sha ni myit malai ai apu asi, pu si na matu mungga hkaw ai, Karai Kasang a mungdan lam hpe hkaw tsun dan ai. Rai timung, shanhte myit n lai hkraw ai, grau nna ningbaw ningla ni i, mung up ai du ni, makam masham a ningbaw ningla, hkinjawng, jau hkinjawng ni, Hparishe, Saduke ni, shanhte hku nna myit n kayin hkraw ai hpe mu ai majaw shi myit htum ai rai nga. Dai majaw shi myit htum let, Bethani de wa hpring sa ai lam gaw, Israela amyu sha ni hpe shadum na matu, dai maihpang hpun hpe dagam kau ai rai nga ai. Hpun dai hkraw mat ai zawn, hpang de kadai mung shi kaw na asi n lu di sha sai zawn, Israela amyu, Israela mungdan mung dagam kau ai hkrum na re. Dai re ai majaw, chye madat ra ai gaw, maihpang hpun ndai hpe Yesu dagam ai gaw, kraw si na sha dagam ai n re, sharin mayu ai, anhte hpe sharin ya mayu ai lam nga ai majaw re, ngu nna htai ya mayu ai. Lahkawng ngu na ga san hta e, anhte Myanmar mungdan de Catholic sasana shang ai gade ning hta rai kun, Myanmar gumsan mungdan de Catholic sasana shang ai 500 ning hpring Jubilee poi hpe 2017 ning hta galaw lai wa sai i. Bai na, hpunau hkalup ni mung 200 ning hpring Jubilee poi hpe galaw lai wa masai. Dai re ai majaw, sasana ni gara ten hta shang ai kun, nga nna san tawn ai hku re. Rai yang e, 1287 ning hkan kaw nna Catholic Hkristan ni Myanmar mungdan de du hpang wa sai hku re. Shanhte du shang wa ai kaw nna hpang e sasana uhpung ni mung bai hkan shang wa ai, Barnabite zawn re ni, PMA zawn re ni, MEP zawn re ni, bai na Columban zawn re ni, bai hkan shang wa ai hku re. Sasana hpung law law shang sai. Rai yang gaw, dai shaning kaw nna sawn ga nga jang e, 2017 ning nga jang gaw, shaning 500 ning rai sai hku rai nga ai. Bai hpunau hkalup hpung ni a matu bai rai jang gaw, 1813 ning hta American Baptist sasana hpung kaw na Sara kaba Adoniram Judson ngu ai wa shawng sasana hpang da ai da. Kayin ni hpang de rai jang gaw, 1830 ning daram hta du sai. Yang gaw, anhte Wunpawng buga de, Jinghpaw mungdaw de bai rai jang gaw, 1890 ning hta du hpang sai da. Dai re ai majaw, lai wa sai 1977 ning hta, anhte Myitkyina jaw bum kaw i, pa kaba kaw e, hpung masha sen mi daram hte 100 ning hpring jaw poi kaba galaw lai wa masai re. Bai masum ngu na ga san hta e, wudang masat hte Yesu shangai wa ai nhtoi, gara shaning hta rai kun, nga nna san tawn ai. Ndai Hkristan ni akyu hpyi ai shaloi wudang masat ai hpe galaw hpang ai shi na aten hpe tsun na gaw yak ai. Rai timung, sara kaba Tertullian ngu ai nga ai, bai nna san pra ai Basil, shan lahkawng tsun da ai gaw, Madu a shaning 300 ning hte 400 ning laman, dai lapran kaw e, ndai wudang masat ai i, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi ngu ai, wudang masat ai ndai hpe galaw hpang wa ai, lang hpang wa ai, ngu nna ka da ma ai. Bai Madu Yesu galoi shangai wa ta? Madu Yesu galoi shangai wa ta nga yang gaw, anhte a shata hti laika gaw Yesu shangai wa ai nhtoi hpe la nna shamying shaning shagu shamying wa ai rai nga ai jang gaw, ya 2024 ning de du sai. Yang gaw, shiga madat nga ai ni law law na yu na nhten, nkau mi gaw, Yesu shangai gaw, August shata gaw shangai ai, September shata gaw shangai ai, December gaw shangai ai, nga na re ai. Yesu gara shata galoi hkrak shangai ai hpe, nawku hpung mung n chye ai. Ndai hpe gaw, hkrak matsing da ai mung n nga ai. Dai rai majaw, ndai tawt la ai, ahkying aten hpe htungnut nna tawt la ai sha rai nga ai, ngu ai hpe tsun dan mayu ai. Anhte a nawku hpung shata hti laika, Hkristan ni lang nga ai shata hti laika ndai pyi gaw, 4 ning hte 6 ning htungnut ra ai, ngu hku rai nga ai. Htungnut ra ai nga jang gaw, ya shaning 2024 rai sai nga jang, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai gaw, shaning 2020 ning daram hta shangai ai, ngu nna tsun ra na hku rai nga ai. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai ai December 24 ya shana re ngu nna nawku hpung gaw Christmas woi galaw ai i, rai timung, dai gaw Yesu kaja wa shangai ai aten re yang she rai na re, ndai hpe chye da ga, ngu nna tsun dan mayu ai ya. Bai masum ngu na hta, Roma Vatican gaw mungdaw kun, mungdan kun da, masha gade nga ai kun, nawku hpung dawng hkawn wa, dai Vatican kaw jun ai hpa majaw rai kun, nga nna san tawn ai. Italy mungdan kata na, mungdan kaba, Italy mungdan kaba na, Roma mare ngu ai nga ai. Dai Roma mare ka-ang kata kaw, Roma mare shinggrup da ai hpe city state ngu nna shamying ai. Vatican ngu nna hpa majaw tsun a ta nga jang gaw, dai gaw Vatican ngu ai kawng hkrai tsawm ai kawng langai mi nga ai. Dai majaw Vatican City ngu nna, Vatican mare ngu nna bai shamying ai hku re. Rai timung, anhte chye da ra ai gaw, ndai mung masa hte nawku hpung a shingdu labau a majaw, wa sara byin hpe gaw shi up hkang na matu, shi hpe e up hkang na makam masham lam hta n dut n dang galaw lu na matu ngu nna, mungkan rapdaw kaw na shi hpe masat da ya ai mungdan, mungkan hta kaji dik ai mungdan langai mi re. Dai majaw ma shi dawng hkawn lu ai. Vatican dawng hkawn ngu ai gaw, Vatican nawku hpung a dawng hkawn re ai zawn, wa sara byin a mungdan kaji a dawng hkawn ma re ai. Dai majaw ma, Vatican de kaji kaba mungkan ting na mungdan ni law law wa hkringmang rung, matut mahkai ai rung ni hpe, gyit hkai rung ngu ga, dai ni hpe hpaw nna wa sara byin hte matut mahkai rai nga ai. Dai gaw mungdan re ai majaw rai nga ai. Bai masha gade nga ta nga yang gaw, 2019 ning na jahpan hku nga yang gaw, Vatican kaw magam bungli galaw na nga ai masha 825 sha nga ai, 825. Rai jang gaw, law dik gaw 1000 sha nga na rai nga ai. Ndai ni yawng gaw nawku hpung a magam gun ni re. Vatican mung dawng hkawn gaw anhte Catholic nawku hpung a dawng hkawn mung tai wa ai. Hpa majaw anhte Roma Catholic gaw wa sara byin hte matut mahkai ai i, sara daw ginwang shagu gaw, mungkan ting na sara daw ginwang 1000 hku re, ndai ni yawng gaw wa sara byin hte matut mahkai ai re majaw, Karai Kasang a mungdan mungkan ting de chyam bra ai. Dai majaw Vatican dawng hkawn mungkan ting de chyam bra wa ai, shara shagu jun mat wa ai, noi mat wa ai rai nga ai, ngu nna htai ya mayu ai.